De Recursos Hidráulicos inició los trabajos para la reparación y rotura ocurrida el pasado sábado en el canal Monsieur Vogler en el municipio de Los Almácigos, próximo a la comunidad de Quijá Quieta, tras producirse un derrumbe de ese punto en la infraestructura de riego. El director ejecutivo del INDRI, Olmedo Cava Romano, dispuso evaluar los daños y determinar los trabajos para una rehabilitación inmediata. Recordó que ese sistema recientemente tuvo otra ruptura en el sector El Batey 1 en La Canela, situación que fue subsanada en 1 o 2 semanas de intensa labor.